Mafutye. Ngumafaku ke mna ke. Ngumfutye. Fanyaka lo mfutye. Yabona ke. Utheni ngoku uzoba ngumzulu ongumfutye? Zingaphi izitena zawuphuma zimbini. Kaloku isitena sisinye yi-R10. Zine. So apha kuzophuma 4. 4 yezitena khona. Nasi sesithathu, nasi sesine. Enkosi. Inkulu. Mona. Alright. Khona umlungu. Bese nobinye. Akuzifuna umngazo Akala futhi ungashumayela. akala nikumali engaka lo. Yo! Uzoshumayela mnaqala kwayami. Mangathi uDavid eqala. Shumayela mfuthu wami. Le mali asizuyidinga ungashumayela. Ujafet, ungafundisi Utsho wami. na? Awunyuke mfundisi. Awunyuke mfundisi wami. Mfundisi. Ewe mfundisi, nakumjerani. Yuka. Ifayidukwe? Ifayidukwe. Ifayidukwe? Ifayidukwe. Ixesha nesisi. Amkesha bakuwe. Ubeka traffic. Ixesha kuphekuwe. Ukesha bekesti. Kashiwe traffic officer kumthatha ifa. Siyabulela man. Uqashiwe ngo? Jongo uyarhola ngoku. Yaphekwa namhlanje. Yabo uvela ukuqashwa namhlanje urhola kwanamhlanje.